bolongko ma jialong hirjer ka cepate ki biji aphan phirang ke mai kang nipon kedam tang ni phaing koila sir kep arni langpher constituency bolongko ma jialong non ki bang ji jang mi po ni phai ke thomarni friendship club pen cepater pipon si hirjer ka cepate ki biji aphan phirang ke mai kang nipon bangso phirang ke mai long pen pachini pona tengki pinang an hirbang pola pen hirbang piatum social media longsi cepak lang pon misena hirbang po hirbang piatum aphan thekpon long lasi lapuson hirbang pola pen hirbang piatum aphan rada hong chitaya long kipak lang pon ji aphan bar cyclong ji aphan si nilitum friendship club hin pen non kiwang ji jang mi poni phai ke thombang so hirbang amai arni hot pon tanglo kacepate aronatang kacini ji aphan non angton pen phirangkia thengno alang litumalam thipenle arjupon iksina pinihil tum seretet rangke madenang tumpan nangai johang lam segala ku non ke bang ji jamnya seklo ni phai ke thomarni tele tum friendship club pen anikan langsung dapat pinikan lethota indeng ke thom hier bang mai anparta labangso langfera mate bolongko maji hawalong drugs kichu abang khutum penana phai dolo silahai puta ke pajum bonji mate awareness kipi bonji apu taksi pini labangso rangke mai ke ni tum phaponi lo jesa mepet labangso hirbang mai long ke nil tum disme pegla owe kimia to pan pinana tum do je facebook long so stream la hirjer motha top pati la tum pan ise platform ma bela ditika seperti long ke pan pade encouragement di bije pan la si labang so ning kematha ben se tum friendship club pen pati pi bon se ni tum long jambeli literary foundation mate jele patum nang syarat tum pen neritum labangso ni phai ke thom jambi chiklo dangke hirbang mai pada bonto hal solong neritum kacepati sistem me pada bondi hirjir kihir kacepati hal abang neritum arta menso kope hal abang ke open for all mari kado ko sistem me cepati do nong la selo da kacepati long nong e sistem neritum di bondi nong e bangso no ke chensi phan ke tangka suri phol apen certificate di bondi adun thu bangke second long bangke second phan bangke ni tum tangka suri thom napen certificate di bondi napen third anong ye phan bangke ni tum 1500 mate harokre phol apen certificate di bondi apen delada consolation prize ta mini tum hini ke thik pondo suri sisi di bondi napen certificate laso kacepati pono nilitum friendship club pen nam itu la hirjir kihir anin dihang according dia tu stabe van pen lamang so hirbang mai mesen pen kipatun bondilom nang itu alira cham nang pinin pen nang serap nang situ dun ko busi nilitum nin se pono apante lamang so akhir bang mai lo kacepati pon bila bang itu karbialam dan jadi tum cepati koncoji nasi owe kimi doang sudah me bang pernon itu kado kali itu me langsung kir bang mai long cetomona biti sori pen jenglok oprek lah drugs itu pen kosong sih itu nggak cepat jawab polima owe kimi itu man kosong sih ketan polima langsung utak kami itu cetan cemung pon kado